Desgustado el chairman del Peace and Order Committee na Consejo Local, Josephine Pareja, con el seguidos incidente de tiro ya ocurrió en la ciudad dentro de este año. Asegun pa con Pareja, por causa con este, necesita pa trabaja más el mga pulis na ciudad para poder resolver con este mga incidente y especialmente para poder prevenir con este y otro pa mga krimen. Conforme estar, hindi pa segun bastante el trabajo, ta hace aura el mga pulis. We always urge the PNP to double time to have the police visibility in all areas kay tamiri kita kay Ben Delicao, no, anticipate el de aton checkpoints debe, no, chene checkpoints para pwede gad man check kon el mga motorista y otro pa mga bihikulo bakat tan na karga mga pusil, mga illegal pusil, no, na mga di ila bihikulo. So hopefully LD aton PNP, including LD aton mga station commanders, different stations in Zamboanga City, the station commanders should conduct their own checkpoints para mira on LD aton mga el sitwasyon, especially the riding in tandem. Acordando del pasado año, ya menora el incidente de tiro en la ciudad después temporariamente suspende el ciudad con el uso del helmet por medio de la resolución que ella pasa si Pareja. Pero asegún con Pareja, hindi puede pirmia lang defende el autoridad el asunto de seguridad na uso del helmet. Más ventaja según sí mismo el autoridad, ta puede mantener con el paz y orden na pueblo. El helmet hindi siya el tamira kita solusyon, no, para na riding in tandem ese mga tatira, but then tadali ayuda, no, grande ayuda para pwede man identify con esos mga ken, no, ta ase ese mga tatira mga riding in tandem. Más que quiere, según él, que pasa otra vez con el semejante resolución na Consejo Local, el problema, amo ka hindi mas ay permiti kanila el Land Transportation Office o LTO. No, for the second time around, si pwede kita personal mangkwento con el LTO kay el LTO el implementing agency and yan presenta si kita kanila at sad to say that they will really follow kay because they are reporting to the national office ko sa LD ila mga taas aki na Zamboanga, and one of the reports is akel mga kuhida akel ken hindi ta usa mga helmet. So I don't know on what aspect we can help, no, ase para ase bira, no, LD aton resolution kay man relax el usada del helmet aki na siyudad de Zamboanga within the 5 or 7 kilometer radius. Base na record del police, tenía más de 20 registrado caso de incidente de tiro na ciudad dentro lang el mes de enero y febrero este año. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.